Kum 35 tiang Zion Tipil Khrihfabu lam hruaitu Pathian min thangṭhat si ko seh. Happy 35th birthday Zion Baptist Church. Biachimnak caan ṭha nan ka pek caah media ṭhim nan cungah tampi kaa lawm. Khrihfabu chung rianṭuantu vialte le member nan dihlak upat hmaizahnak kan in pek hna. Keimah ka min cu Biak Hmung ka si. Ka nupi Ṭhalei Sung, ka fale Van Dawt Lian, Zing Ṭhalawt Sarah Par le Hniang Men Par tiin US ah khua kan sa. Khrihfabu chung kan rak um lio philh awk a ṭha lomi tampi chungin zarhte zan fatinte Pathian thangṭhatnak caah tiin khuaia kan rak cawn tawnmi kha aa dawh tukmi le philh awk a ṭha lomi tiin ka hmuhmi le ka ruahmi a si. Nihin ni tiang zong Khrihfabu nih nan pehzulh lai tiah zumhnak ka ngei. Hmailei caan zongah Bawipa nih in hmang chinchin ko hna seh. Amah sunparnak caah Bawipa nih in hmang chin ko hna seh. Zion Tipil Khrihfabu Bawipa nih thluachuah ko seh. Tampi kaa lawm. Keimah ka min cu Pi Thla Pen ka si. Cakung nu tiah an ka ti. Zion Khrihfabu ah a derhka te khin Zion Khrihfabu kan si ve. A phung men in nu upa cu ramdang kal tiang ka ṭuan ve. Zion Khrihfabu kaan ngai tuk hna. Nan ka dawt i kaa lawm. Kei zong nih Zion Khrihfabu cu ka dawt, kaan dawt tuk ve hna. Asinain Chinchin nih a kan thihtak hnu cun ka lung a leng i Zion Khrihfabu ka ruah ahhin hlanlio caan vialte kha ka theih ṭhan tawn ee. Kaa lawm tuk ee. A kan daw i a kan zohkhenhtu Zion Tipil Khrihfabu Norway ram in nan kut kan tlaih hna. Zion biakinn sak a rak si hlanah hi hmun cu meheh rawl kan rak kawlnak le lente kan rak i celh tawnnak a si. Biakinn sak a si hnu ahcun Sunday school kan kainak ah a cang. Khuasik zing i Sunday school kan rak kai. Sui December hngah, inncung kai, ningazan lei, Sunday school cawnpiaktu kan rak i ton. Zarhte zan mino khuia zawn le a dih in a runrun kan rak i thlah te hna kha a rak nuam ngai. Voikhat cu Hallelujah Chorus kan rak cawng. Hallelujah lawngte a si i a niam in an rak sak lioah keimah lawng Hallelujah tiah ka rak au sual cu phut tiah an rak ni dih. Nihin July 14, 2026 ahcun kum 35 kan tling cang. A dangdang in kan um tikah Pathian nih kan zohkhenh cio ko seh. Amen. A biapi bikmi cu mah lio zong cun hla hi Bawi Khrih ah kan zapi ten pumkhat te kan si. Kan hla mei la a rak si. Mah khakha Bawi Khrih ah kan zapi te pumkhat te kan si timi bantuk tein Khrih ah pumkhat sinak ah kar kan rak hlan tikah hin zeibang te hi aa nuam, aa ruang, kan i lawm, lunglawm tein Bawipa rian kan ṭuan tiin ka rak hmuh tikah hin Zion chate kum tlawmpal te caan tawi te si ko nain rian ka rak ṭuanmi hi ka chan chungah hin a liamcia ka nunnak hi ka tuak tik hin kaa lawmh bik caan kha mah lio kha si ti khin keimah nih cun ka hei ruah ko. Ka ngai tuk hna. Tu kum 35 lamtluan tiang zong lam kan hruaitu kan Pathian si. Mi hmuh lo thiang thlarau kan umpitu kan Pathian min thiang thangṭhat ko seh. Tipil Khrihfabu nu le pa u le nau hna nan dam cio ko hna maw maw? Kan nih zong Pathian thawng le nan thlacam piaknak thawngin kan dam lio a si. Nihin Zion Tipil Khrihfabu kum 35 tlin ni theng te ah Rili ral ram in nan hmai ah muicawl in kaa tel khawh ve caah Pathian kan thangṭhat. Lawng si loin hi bantukin a kan tawlrel piaktu nan dihlak cung zongah kaa lawm ti kha kan chim tak ka duh. Kum 2000 1999 in kum 2001 karlak hrawng ah khan Zion ah khan chia school lei siseh mino lei siseh khuaia lei kan rak cawlcang ve i cu hna lakah thil tampi lakah pakhat te langhter ka duhmi cu Pastor hna zong he kan rak i hmaichiat, Khrihfa upa hna zong kan rak i hmaichiat. A ruang cu ngakchia kan rak si i kan ninghngal ruangah rak si lo. Upa an rak si i an rak kan namneh ruangah si lo. Duh le duh, duhfahnak aa ton ruangah kan rak kan rak i hmaichiatnak kha a si. A cheukhat kan pastor te cu mual an kan liam tak cang. A cheukhat kan pale pawl zong mual an kan liam tak cang i ngaihchiat awk ngaingai a si. Cu lakah cu thil hi zeiruang dah ka langhter duh ti ka ti duhmi cu rian kan ṭuan tikah hin zeitik hmanh ah rak tlamtling dih hi a rak um lo i a caancaan ahcun harsatnak zong kha kan rak tong ve ko ti kha hika zawn te hin a tawi tein langhter ka duh i nan dihlak cungah kaa lawm. A tangmi nan dihlak Pathian nih thluachuah in pe hna seh. Pathian nih caan ṭha kan pek si ahcun dam le lawm tein kan i tong ṭhan te hna lai ti kha hika hmun in thlaza kan campiak hna. Happy 35th Church Anniversary. Zion Tipil Khrihfabu kum 30 le kum nga tiang lamhruaitu Pathian a min thangṭhat si ko seh. Khrihfabu caah ṭhathnemnak ka ngeih lo buin nihin a sunglawimi ni le caan te ah nan ka saher na kan hlam vemi hi ka caah a sunglawi tuk hringhran. Tawlreltu nan cungah kaa lawm. Zion Khrihfabu cu ka ngakchia in Sunday School ka kainak le ka ṭhannak Pathian bia ka cawnnak a si. Nihin tiang hi ka ngai i ka lung ah a cam peng. A lang tein nan cawlcanghnak tete hi ka rak zoh, ka rak ngai peng ve. Kum 30 le kum nga tiang a lamkip in Pathian nih aan hruai hna bantukin a zungzal in in umpi ko hna seh. Zion chat 30 le kum nga Jubilee dam tein a kan phaktertu Pathian a cungah a min thangṭhat si ko seh. Kan i lawm. Hi caan sunglawi zongah ka phu ka tawk loin Jubilee lunglawmhnak le i tel khawhnak zong ka rianṭuan hawi nih nan hun ka thiah tikah hin a hleikhun tein caan a ka thiahtu Khrihfabu cungah siseh, ka rianṭuan hawi cungah siseh, nan cungah hin kaa lawm tuk hringhran. Bia tampi chim awk a um nain caan a sau lai caah keimah le ka siaherh ning te lawng in a tawi tein chim ka duh. Zion Church biakinnpi luh lio zongah kaa tel kho lo, sihmanhsehlaw foundation chiah lai tikah khan thlacamnak caan sunglawi te ka rak ngei i cu chungah calendar te zongah ka mui ka sam te langin rak chuak i kum khat chung calendar chungah khan ka cuang. Kha te kha kaa rinhchan i ka lung aa hmuih ko, aa tel khawh lo zongah. Asinain program a zapi tein online ka rak zoh i ka rak hmuh dih. Ka lawm tuk hringhran. Atu Jubilee caan sunglawi zong ah hin hawikom tete a kan thihtakmi ka u Reverend Hlawn Ṭial siseh, Pastor Ngai Kung siseh, ka ṭapa Solomon Van Hre zong kha ka thinlung chungah hin a hung chuak ṭhan. Um ve hna sehlaw zeitluk khin dah an i lawmh hnga ti ka ruah ah hin mah belte cu ka ngaih a chia i ka li a leng. Sihmanhsehlaw minung cu kanmah duh bantukin caan le tikcu cu hman a si lo caah tu caan zongah hin kaa tel tikah hin kaa lawm ko. Anmah zong an i tel ve. Rauṭha tein an kan telpi ko ti hi ka thinlung chungah a um i ka hna a ngam. Hi Jubilee chungah aa telmi ramchung ramleng a ummi vialte zong Bawipa nih thluachuah in pe ko hna sehlaw, hi hnu pinlei zongah kan Khrihfabu hi caan saupi a hmun i atu har lio le sa le ral lakah kan dir zongah hin inn le lo zong a hmun i Khrihfabu kan zapi nu le pa le u le nau vialte zong dam tein kan i ton ṭhan khawh nakhnga caah thla rak cam cio ko ti te zong kha biacah kaan duh hna. Bawipa tu nih damnak ṭhawnnak kan pe sehlaw tukum kum 2000 kum 26 Jubilee kum 35 tlinnak Jubilee bantuk hin hmailei zongah caanṭha kan hman khawh cio nakhnga Pathian tu nih lam kan hruai ko seh ti te kha a tawinak tein lunglawmhnak biachim ding ka ngeihmi a si. A dang tampi um ko nain hi te lawng hi chim rih ko sih law tiah bia ka vun in cah ta hna. Nan zapi cungah kaa lawm ti te kha chim ka duh. Pathian tu nih thluachuah kan pe cio ko seh. Amen.